Gue suka banget sama mechanical keyboard. Dari feel ngetiknya, dari suara yang dihasilkan, dari estetiknya, pokoknya gue suka deh. Tapi apa iya, kalau lu pengen punya mechanical keyboard yang bagus tuh, lu harus menghabiskan jutaan rupiah? Kalau menurut gue sih enggak. Karena kalau kalian lihat di pasaran, untuk harga keyboard tuh sekarang udah ada yang harganya 300 sampai 600 ribu rupiah. Dan itu udah termasuk murah menurut gue. Tapi tentunya ya, lo nggak bisa bandingin sama yang harganya jutaan. Karena ya ada duit, ada barang lah ya. Kira-kira kalau gue kemarin beli keyboard yang murah banget, terus gue modding aja, bisa nggak gue ngalahin keyboard yang gue punya sekarang? Harga keyboard gue yang sekarang ini, waktu gue beli, harganya tuh 650 ribu. Nah, di sini gue pengen nyoba bikin keyboard yang lebih murah dari harga gue beli ini satu. Untuk keyboard yang ini, gue udah kasih modding murah meriah lah, kayak PE Foam, Tempest Mode, Bandit Mode, stabilisernya udah gue gunting bagian bawahnya dan gue loop. Terus yang paling mahal paling gue ganti switch gue dari stok jadi Gateron KS9 Yellow. Jadi mulailah gue nyari keyboard murah meriah buat project gue yang ini. Gue sempet mikir buat nyari bekas aja karena buat yang menghemat aja gitu kan. Siapa tahu gue bisa hemat banyak. Dan gue dapet Digital Alliance Mecha Fighter 10 Keyless dengan harga 185.000. Gue nemu keyboardnya itu di Carousel dan pas gue chat-chat buat nawar, orang yang jual itu gue kenal. Jadi enak banget tuh. Gue langsung ketemuan di sebuah lokasi, tuker barang sama duit sama tongkir. Terus gue sempet mikir dong, switch yang bakal gue pakai tuh apa. Jadi akhirnya gue milih Gateron KS9 linear antara yellow atau black. Karena gue udah pakai yang yellow buat ini, gue akhirnya pakai black buat yang keyboard yang murah meriah ini. Jadi 87 piece kali 3.000 jadi 261.000. Tapi sama ongkir bilang lah jadi 270. Nah, terus yang nggak kalah penting, buat keyboard apapun, mau mahal mau murah, gue bakal butuh loop. Gue pakai Kritox 205G0. Gue udah pernah beli banyak waktu itu, 50 gram. Jadi anggap buat project ini gue pakai 4 gram lah ya. Untuk loopnya gue bisa dapat 1 gram itu 19.500. 4 gram jadi 78.000. Untuk link pembelian Kritoxnya ada di deskripsi ya. Terus buat modding-modding perintilan tuh kayak Handsamplas, Bandit, PE Foam, lembaran, terus kuas, switch opener, tek-tek bengeknya lah. Hitung 50.000 deh biar nggak pusing. Jadi semua totalnya itu adalah 583.000. Tipis banget dari budget gue. Tapi sedikit spoiler aja, ini keyboard yang udah gue modding sebenarnya dari suara dan feel ngetik itu fine, decent. Tapi menurut gue tetap nggak worth it. Gue bakal jelasin kenapa. Dan sebelum gue jelasin kenapa nggak worth it, gue bakal kasih lihat proses modding keyboard ini. Red. Oke. Ini Otemu kayaknya sih, ini Otemu Red. Jadi keyboard yang gue dapet ini itu pakai switch Otemu Red. Terus gue coba cabut dong buat kasih lihat ke kamera. Jadi PCB buat keyboard tuh ada dua macam. Ada yang hot swap, ada yang solder. Gue pikir yang gue beli ini hot swap. Gue berasumsi begitu. Dan karena gue goblok dan mungkin tenaga gue badak banget, pas gue tarik pinnya masih nyangkut. Jadi ya gue langsung tahu kalau itu solder. Tapi untungnya PCB-nya nggak rusak sih pas gue pakai. Jadi pelajaran buat gue. Nah, jadi setelah kejadian buruk itu, gue langsung pengen buka case keyboard ini kan. Dan keyboard murah, itu biasanya bautnya banyak banget. Seperti kalian bisa lihat di sini. Ini tuh ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, oh maaf, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jadi ada 12 baut di belakang ini. Dan yang satu ini itu tuh ngumpet di belakang stiker dia, dan stiker itu susah banget dicabutnya. Ini pun kayak masih ada bekas lem-lemnya gitu. Fuck off. Oh my god, I hate this thing. Ya itu cukup susah buat dibuka. Ini kok harusnya udah kebuka, ya kan? Oh my god, ini soldier, fuck. Awalnya tuh gue pikir project ini gak bakal susah banget gitu loh. Karena gue pikir, oh iya tinggal cabut switchnya. Habis itu pas yang baru yang udah gue loop, gue pasang lagi gitu. Itu gak makan waktu lama lah. Paling lama tuh paling 3 jam gitu sekalian looping dan masang. Dan gue pas tahu ini solder PCB-nya, gue hampir nyerah. Jujur aja.
Tapi karena gue udah komit, ya udah gue kerjain aja. Jadi nge-solder dan resolder itu hampir makan waktu 4 sampai 5 jam. Itu pun gue juga buru-buru banget. Jadi gue saranin buat yang emang pengen ikutan kayak begini nih, beli yang murah dan lu modding aja, lihat dulu itu keyboard yang lu beli hot swap atau enggak. Jangan kayak gue. Yang gue pakai itu Gateron Black. Gue loop sendiri. Yang gue loop itu 60 doang. Jadi yang bakal gue pakai buat ngetik aja. Buat sisanya gue nggak loop karena gue capek banget. Ya gue harus solder lagi. Project ini tuh gue bikin pas matahari tinggi jam 12-an. Kelarnya tuh sekitar jam 10 malam. Jadi ini project cukup melelahkan lah buat gue. Terus gue gunting PFOAM dong buat mod. Buat yang ini jangan ngikutin, karena gue baru Google. Ternyata itu modding PFOAM buat PCB yang harus solder itu bahaya banget. Karena foamnya tuh bisa meleleh, terus nempel di PCB, terus ya macam-macam lah. Setelah itu gue solder semua switch gue ke PCB. Sebelum gue tutup, gue tes terlebih dahulu apakah semua tombol nyala apa enggak. Di sini gue udah males banget jujur. Tombol function key-nya itu gue biarkan ada berapa yang nggak nyala. Dan setelah hampir 12 jam gue ngerjain keyboard itu, loop, nge-solder, resolder, modding macam-macam, begini suaranya. Ya, jadi begitu hasil keyboardnya. Kalau gue sih personal nggak melebihi ekspektasi, nggak di bawah ekspektasi gue. Tapi ada 3 hal yang bikin gue nggak menyarankan buat kalian melakukan hal yang sama kayak gue. Pertama, rasa enak keyboard itu tuh nggak cuma dari switch, nggak cuma dari ini, tapi dari keycap sama case-nya. Buat keyboard yang harganya di bawah 400 ribuan, case-nya itu berasa tipis banget gitu menurut gue, ringkih gitu jadinya. Jadi keyboard ini tuh walaupun udah dimodif macam-macam, rasanya masih murah banget. Ya karena murah, goblok juga. Tapi ya gitu maksud gue. Yang kedua, buat keyboard yang murah begini, stabilisernya tuh jelek. Fittingnya tuh kayak nggak pas buat lubang plate-nya. Dan hasilnya tuh goyang-goyang parah gitu. Walaupun gue udah berusaha Hansaplast Band 8 Mod, terus gue loop lagi, gue ngeliat lagi itu besi stabilisernya rata apa enggak, tapi nggak ketolong kalau memang udah jelek-jelek gitu loh. Sebenarnya bisa aja lo beli stabilizer yang versi plate, yang custom lagi, itu nggak murah, biasanya 150-120 ribu lah di pasaran. Dan buat yang di RK61 yang gue punya ini, stabilisernya juga sebenarnya nggak sempurna gitu loh, tapi nggak separah ini yang loose fitting banget. Buat poin ketiga ini personal preference sih, tapi gue nggak tahu siapa yang suka sama font-font yang gaming kayak gini. Gue benci banget, personally gue benci banget. PB itu apa? Atau P8 itu? PB, pause break, page down, page back, prinsip, hah? PB itu apa? PB. Ini 6. Ini 6, cok. Ini 6. Gue kira G ini tadi, makanya ini kenapa ada tanda ininya, gue ngerti. Tombolnya tuh mirip-mirip kayak G, itu mirip kayak nomor 6. Tombol pause-nya dari PB, ada PD, PU, itu like, gue BB itu apaan? Point blank. Jadi konklusi dari gue adalah, daripada kalian ngebeli keyboard yang murah meriah banget, yang harganya 200-300 ribu, terus kalian modding, lebih baik kalian beli yang harga ke 600-700 ribu. Nggak kalian modding pun bakal lebih bagus dengan yang murah dan kalian modding. Dari feel, suara, build quality itu nggak bisa bohong. Ya begitu aja dari gua. Moga-moga video gue yang agak berantakan ini bisa menjadi pelajaran buat kalian semua. Peace.